Jadi, nyang beugét that teuingat, nyang likot, seumbahyang beurjamaah bagi ureuëng agam seulaén uroe Jumat nyan sunat muakkad, akan teutapi didasari lé dua peundapat. Peundapat peungarang kitab hinoe Teungku Musannif dan peundapat Rafi'i nyan sunat muakkad. Adapun peundapat Imam Nawawi, yaitu peundapat asah, nyan meurupakan peureulée kifayah. Jadi, alhasil keusimpulan, apabila dalam saboh nanggroe, apabila lam saboh daerah, apabila lam saboh gampông, bak teumpat nyan hana seumbahyang beurjamaah, hana geulakukan seumbahyang beurjamaah watée troh bak seumbahyang-seumbahyang peureulée, maka seuluruh asoe gampông, seuluruh asoe balat, seuluruh asoe nanggroe nyan, maka beurdosa gobnyan rot seugi tinggai seumbahyang beurjamaah. Nyan apabila lé geutanyoe tadong di ateueh peundapat asah nyang geusampaikan oleh Imam Nawawi. Jadi peureulée, arti peureulée kifayah, saboh-saboh buet apabila na item tunai ataupun item peubuet lé gob, lé ureuëng laén, geutanyoe terlepas daripada dosa ureuëng nyang umum. Persis lagée laksana sidroe ureuëng maté lam gampông, nyang wajéb di ateueh geutanyoe peureulée kifayah, seumanoe, seumayang, ka meunan? Peugafan, tanom. Apabila nyan hana teutunai dan hana tapeubuet, maka seuluruh asoe gampông nyan meudosa. Maka meunan pula huköm seumayang jamaah. Apabila lam seumayang limong nyoe, peu kheueh seumayang leuhô, seumayang asa, seumayang maghrib, seumayang isya, ban limong macam seumayang siuroe simalam nyoe harus na beurjamaah. Pat geupeudong jamaah nyan? Bak teumpat nyang mudah dilalui ataupun bak teumpat umum nyang biasa dikunjungi lé manusia. Akan teutapi, bila mana na seumayang jeumaah, pat seumayang jeumaah bak teumpat pribadi, meuseujih di rumoh teuh. Gob han mungken jak tamong lam rumoh geutanyoe. Seumayang jeumaah na, nyan hana lom teutunai pula peureulée kifayah. Ha? Maka, bertanggung jawablah geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyang dong dalam posisi keagamaan. Na tugas nyang memang geuseulamatkan seuluruh ummah geuhnyan. Salah saboh daripada nyan adalah wajéb geujaga seumbahyang limong bersejarah berjamaah. Wajéb geujaga. Meunyoe tapikul di ateueh Teungku Imum mandum, Teungku, han mungken. Nyan han geuteumé ureuëng rezeki geuhnyan. Ha? Meuseu tapeuet lantaran seu taboh sidroe-droe imum. Bak seumayang limong nyan tayue jaga bak geuhnyan, nyan han geuteumé rezeki geuhnyan. Keubeutulan geuhnyan pih ureuëng tumpah siuroe-uroe, gak ta-ateueng bak gob. Rezeki siuroe-uroe. Poh 3 barô geubeurangkat keudeh u blang. Barô geuasa cangkôi ka troh watée seumayang asa. Pajan geuteumé jak ta-ateueng gob. Man kiban si Teungku tabeuntuk di jih. Tabeuntuk laén ureuëng nyang jaga khusus. Kiban cara teuma lheueh tabeuntuk geuhnyan? Hai dana kan tamita. Ha? Tapakai dana nyan untuk tabiayai kiban cara beuudeb perkembangan syariat. Hai tapeubuet Teungku, nyang tatanggong dosa mandum. Leuhô na seumayang, asa na seumayang. Seucara pribadi glah teuh. Tapi bila mana hana jamaah hinan bak seumayang leuhô lam nanggroe nyan hana jamaah, seumayang asa hana jamaah, mandum nyang laén teutap dosa. Nyang wajéb ka lheueh tapeubuet, nyang dosa seucara peureulée kifayah payah tatanggong lé geutanyoe. Ha? Bék hana muphom tugaih. Bék hana yum peunan ureuëng-ureuëng nyang tem peutimang agama. Bék hana yum bak geutanyoe. Uroe nyoe jih Deuh that peundapat peunan si jahé, talo peundapat peunan ureuëng-ureuëng nyang muphom. Ha? Uroe nyoe nyang peubuet-peubuet agama hana atra nyan. Hana deuh peunan pembiayaan. Pat atra cit bak infrastruktur. Bak peundapat, bi peundapat peugét lueng. Bak peundapat do parék jalan peunan nyang lhok-lhok. Nyang mat-mat dana ureuëng nyan mandum, seumeuntara ureuëng nyang peutimang peunan agama hana peundanaan. Jih ka lagée nyan jih. Nyang lagée-lagée nyoe huköm, salah saboh nyan adalah wajéb peudong jamaah dalam setiap na seumayang limong. Pakon wajéb? Kareuna ka idong bak peureulée kifayah. Hana saboh buet, mandum tanggung dosa. Mandum tanggung dosa. Nah, keujeuet, tateukeudi pih asoe nanggroe nyan gét that-that. Atra nyan hana teutunai, seumayang peureulée kifayah hana teutunai, nyang dosa teutap na nyoe sabe. Hana payah tamita, bak taéh rumoh teutroh keudroe dosa. Ha, maka atra nyan, uroe teuk tateukeudi ureuëng droe neuwoe teuma singoh, atra nyan payah peuteubiet peundapat lam masyarakat. Peugah, bentuk sidroe ureuëng ataupun saboh organisasi nyang selalu untuk meujaga seumayang-seumayang jamaah. Bak seumayang jamaah inan lahé syiar, lahé persatuan, lahé kesatuan, seolah-olah Islam itu mempunyai saboh kekuatan nyang besar. Di saat atra nyoe hana lé, maka akan hidop gadôh peunan suasana persatuan dalam Islam, seolah-olah Islam nyoe hana terjadi persatuan. Apa peureulée? Nyoe ureuëng droe teuk nyan. Ha? Ka. Wa yudrakul ma'mumu. Wa yudrakul ma'mumul jama'atu ma'al imami fi ghairil jum'ati ma lam yusallimit taslimatal ula. Dan diperdapat oleh si makmum. Dan diperdapatkan oleh si makmum akan jamaah beserta imum fi ghairil jum'ati, pada selain uroe Jumat. Pajan masa diperdapatkan, ma lam yusallimit taslimatal ula, selama tidak geusaleuem ianya teungku imum taslimatal ula akan saleuem nyang peurtama. Wa illam yaq'udu, sekalipun hana teurumpok duek ianya seseorang, sekalipun tidak duduk ianya seorang, ma'ahu, besertanya teungku imum. Ammal jama'atu. Ammal jama'atu, adapun bermula jamaah, berjamaah. Adapun bermula berjamaah fil jum'ati, pada hari Jumat. Adapun berjamaah pada hari Jumat, fa fardhu ainin, itu niscaya, maka bermula dianya berjamaah pada uroe Jumat, fardhu ainin, itu peureulée ain. Ha? Wala tahsilu, dan hana hasil ianya sembahyang Jumat. Wala tahsilu, dan hana hasil ianya sembahyang Jumat, bi aqalli minar rakaatin, dengan sikureueng-kureueng daripada saboh rakaat, dengan sikureueng-kureueng saboh rakaat. Ka. Dan diperdapatkan akan makmum, akan pun diperdapatkan akan jamaah beserta teungku imum pada selain uroe Jumat, selama hana geusaleuem ianya teungku imum akan saleuem nyang pertama. Ka. Lé geutanyoe troh teuh bak teumpat seumayang jamaah, keubeutulan teungku imum ka geuduek tahiyat akhé. Tanyoe masbuk ka teulat trok. Teungku imum ka geuduek tahiyat akhé. Ka ilée. Jinoe pokok masalah jih, meunan troh geutanyoe, lheueh tatakbir lé geutanyoe, teungku imum geusaleuem, hana meureumpok duek. Ha? Hana meureumpok duek ngon teungku imum. Meunan lheueh lé geutanyoe Allahu Akbar. Lheueh takbir tanyoe, Allahu Akbar. Lheueh takbir. Di Teungku Imum pih, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ka geusaleuem lagèe nyan. Ha? Peue ék meurumpok tanyoe pahala jamaah? Meurumpok. Nyang keujeuet geupeugah ibarat kitab. Wa yudraku, dan dipeudapat akan jamaah beserta Teungku Imum seulaén uroe Jumat, seulama hana geusaleuem lé Teungku Imum. Watèe geukheun seulaén uroe Jumat, sama dengan meunyoe bak uroe Jumat, Teungku Imum, tanyoe troh teulat, meuselambat troh teuh, Teungku Imum ka geuduek tahiyat akhé. Lheueh takbir, Teungku Imum geusaleuem. Ka meunan? Nyan hana meurumpok geutanyoe lam jamaah. Lam jamaah. Sehingga geusambong keunoe u yup nyoe. Ha? Geusambong keunoe u yup nyoe. Adapun jamaah bak uroe Jumat, nyan peureulèe in. Peureulèe in. Meunyoe peureulèe in, berarti peureulèe peujiwa geutanyoe. Ha? Ha. Han hasé jih. Han roh geutanyoe lam jamaah Jumat apabila sikureueng-kureueng that hana tapeubuet saboh rakaat. Ha? Baru teuhitong lé geutanyoe tareumpok seumayang Jumat, beuna tareumpok seumayang ngon Teungku Imum sikureueng-kureueng that saboh rakaat. Sikureueng-kureueng that saboh rakaat. Ha? Uroe Jumat baru geukira geutanyoe teumasuk tareumpok Jumat, beutateumeung seumayang ngon Teungku Imum sikureueng-kureueng that saboh rakaat. Saboh rakaat. Paleng tidak beutateumeung dong saboh baca Fatihah ngon Teungku Imum. Atra jih saboh baca Fatihah nyan kira saboh rakaat treuk. Ka meunan? Nyoe. Lheueh i'tidai baca Fatihah, rukuk, i'tidai, sujud. Ka meunan? Oh. Enteuk ka duek tahiyat akhé, nyan baru geukheun saboh rakaat. Nyan baru na geutanyoe, Pak, baru na geukira keupada Jumat. Maka beda. Meunyoe bak uroe, bak seumayang biasa, baru geuhitong geutanyoe meurumpok jamaah, 'et lheueh tatakbir mantong walau Teungku Imum ka geusaleuem, tanyoe ka meurumpok pahala jamaah. Meunyoe uroe Jumat, tanyoe teulat trok teumasbuk. Di Teungku Imum, tanyoe baru lheueh tatakbir. Teungku Imum ka geusaleuem. Nyan geukira geutanyoe hana meurumpok Jumat. Karena pakon? Uroe Jumat baru geukira teuhitong geutanyoe baru na seumayang Jumat teuh. Beumeurumpok sikureueng-kureueng that saboh rakaat meurumpok seumayang ngon Teungku Imum. Na muphom? Beumeurumpok sikureueng-kureueng that seumayang ngon Teungku Imum.